nisim 1 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a Lensinson Thadou, thusoh hin sima keima Vahsi. Kuki manjah choi khat NIA in amat jeh in Moreh a boina umin tutel satdang akibol tai. Kuki numei hon Moreh Police Station abulu tauve. Boina sunga hin Kuki khothah phabep kisemdoh a mi chenglut akinga hih laije. Illegal immigrant thoh a boina umlou phat tengle Manipur a cham le lungmonna kipolut jou ding ahi. Natoh compensation kila ponte, katute ni chu kajan mangin kamu jinge. Amani akin boldohna ding phalna mipi a kon akila e. Tolangbi thilsoh a thina toh chapang teni a dia pi le pu ahije. Ukhrul a kikaptona thilsoh a kitongkha RIMS Hospital a kijen ho chu MPCC in vetlhahna ganei tan ahi. Nam jouse khat le khat kingailut tah a eiho khat ihiuve ti lunggel anei phat u chu ahung lhung tai. Niseh le boina khat ahilou le khat hitia asodoh jeh in Manipur mipite agenthei lheh tai. Ina kibau hi pailhah a kingailut tah a umkhom hi apoimo lheh tai. Meitei Kuki Naga Kuki communal violence asodoh hi state le central government thakhat na chekhom henlang boina hi ngahsah ding ngaito hen tin CLP leader Keisham Meghachandra chun aphongdoh e. Kum 2023 October 31 nikho a thal kikapna a thilsoh ana um talou Moreh a SDPO Chingtham Ananda Kumar kithana a Phraing Khosi Sotkhothang Baite, alias Sotthang Baite, NIA in amatna toh kisam kaijin Tengnoupal District a satdang kikou tai. Sotthang Baite Phraing Khosi na chule Kamginthang Gangte hiche case a natkha ahi jeh a kiman ahi. Amani hi Kuki militants group in SDPO thana ding tohgon kineina a panla mi ahi. Hiche thusoh hi The Sangai Express a kon hung kiledoh ahi. Sujata Kitinu thusei naveu hite. Chamna deilou kisei le Kuki terrorist ho chu ahi, amaho koma action kila louva chamna umtai tin phongdoh ahin, boina kipan jongle imacha kisei ngamlou kimoh vet jeng, eiho langa vang Manipur kehthei ponte tia kholhang kisap tengle apetpetna kibol jeng. CCpur to Mizoram chena lei jan hi jan khang chun abong tai. CCpur le Mizoram kijotmatna Guite Road NH 102B Sinjol kho koma um thi lei chu jan hi April 30 nikho aboh jeh in Mizoram le CCpur lampi akichemat thei tapon ahi. Strait of Hormuz chu athah in Strait of Trump tin akiminsah e. US President Trump in ama social media a ahin tahlang tai. Supreme Court in ex-CM Biren audio clip athah in forensics bolna dingin hetsahna ahin nei tai. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.